Ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni lapen Karbi ningkan kimi ketalon pon. Ingdeng throksi apharman Jaipong Selavor ahavar Rongker karkli mesen pen kepachun. Inghan adong Langkaijan Golap Chandra Bey arong ingdeng phokep mate Sertalin ketalon ponji aphan kesik kedang pon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arju pon ik tha. Kedamtang ningkan 2019 aningkan ahut Long Banjar Club amahang thek pondet pen pining ningkan 2024 aningkan nangchoksi ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni pen pachetongdunsi Karbi ningkan kimi ketalon ajaimek padok pon. Lasonsi adap apor pen karlitang Sikari Bey lapen karlitang Longsing Bey atum aphan chikimo padok ponlo. Lapen pining ingdeng throk Long Banjar Club amahang kethek arni ketalon pon pen pachetong ponsi Karbi ningkan kimi ketalon tame padok pon. Non Long Banjar arong along ove kimi atum aphan kecharli anat lapen kepathu anat kepachingthur ponji aphan akemang kedo ajok Long Banjar Club atum pen kabor-i padok pon bomlo. Lapen ove kimi a-osomar atum aphan sitame aphrang kepaphrangdun angthek chetheklonglo puta Long Banjar Club amaiphu pen ningje pon. Anglong Live lapen KAT News Channel kelang arat Karbi solangdo arat atum aphan an pining ningkan 2024 asengkan kimi akardom pajir ponlo, kardom. Pining ningkan 2024 aningkan along nelitum Lumding Road 12 Kilo Sikari Bey arong along Long Banjar Club pen kepatirpi ponsi ingdeng throk Karbi sengkan kimi ketalon angdeng pining an ingdeng throk nangplengtanglo. Lasi la pining ingdeng throk along nelitum kedeng pon ajaimek aningkanvang ason thaksi tingning ni pin pen ajaimek kaike jaimek aphrang kedeng ponver lake nelitum than thili kachepame pon lapen adunthu kaita ining aklong kachethap-e, ining aklong kachebiver ajaimek abang lahelo nelitum kachikimo. Alanglitum aphan kachikimo pon nangkok athepi abang lalo. Banghini aphansi chikimolo, inut abang amen Sikari Bey, inut abang Longsing Bey. Hala Longsing Bey pu aphan kopi ajoine si chikimo pon nangkok ma pulote athepi abang lalo. Ladak arong kethe-o kali, rongsoso puvoiphit sitame kedamtang ko-an aningkan pen pusitame alang kedotik, alang karjap untik ajakong kedotik ahut abang labangso arong khela dhula matangte kijui ahin abang asap ta katiko kave, mane chipidukpik ove kimi atum ha. Sitame pini arni alangli abang pini laso pirthe pen avedetlo. Halapu Long Banjar arong along non BA, HSSLC, HSLC ke-untang lapen non kep angdeng kaporhi bom atum aphan sita karcho ajaimek padok pon. Bangso ahong klam pen non Long Banjar arong along kelun kekan lapen mei meeting kepadok ponji adim kemesen open stage ahem avarsai nangpi pon tha puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padok pon. Ningkan throk kechoklo lapen dak ningkan kimi Karbi sengkan kimi karcho pen la reporter atum ahin pen ta chorolo. Lapen nelihin kipuji abangke je dak Sikari Bey arong along keporhi ta ave pinpin. Lasi non keporhi dolo. Asap save tame ta matric atum aphan masap sap kepajir doji la committee ahin pen pipo. Nelihin kipuji abangke Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan nelihin pen choningri abangke je dak state abang nelitum ke dorkar, athe nelitum porhi ave jar ave, athe field ta jene tene lapu nelitum keduk arat apot Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang pachiningrilo, state aphan abang neliphan nangpi nangpo, tovar abang alangli nangpilo, bridge ta nangpilo, seta lapu kali. Tame dak meeting kopine do pulote laso meeting kedo athai avedet. Nelitum ta keduk kerat atum, nelitum sakori ave bakori ave apot Team Karbi Anglong aphan nelihin pen, neli Sikari Bey arong aso arong bara ahin pensi nangchiningrilo. News report, Karbi Anglong Live. Thangthang achiklo niphai isi arni Karbi ningkan kimi along pachetongdunsi Jaipong lapen Selavor adak kedo arong don amekar atum chelangpet pen aningkanvang ason thakthak ingdeng throksi Rongker karkli ajaimek mesen pen Jaipong pathu aklam along kepaman pon. Ili Karbi atum cho-arkli chophejodet atum ke aningkanvang sitame arnam arni akengri volo vosang pensi thokjirbom vangbomlo. Lapusonsi Jaipong Selavor arat atum kedo-an sitame chingvaipon pen Jaipong Selavor adung arai kedo-an athan theli pen chepamesen nangji pura Thangthang achiklo niphai isi arni thokjirponlo. Bangso Rongker karkli pon along kurusar atum pen kethok kejirpon lake Thengkur Sing Teron pen Ganesh Than, Harsing Tokbi pen Kekang Athan, Babu Teron pen Konglong Athan, Kara Ronghang pen Phuchim Athan, Khoya Sing Tokbi pen Longdangpi Athan, Sarthe Kro pen Selavor Athan, Lokso Rongpi pen Jaipong Athan, Longsing Ingti pen Kurki Athan, Ching Teron pen Binhum Athan, Jo Rongpi pen Langsomepi Athan, Lunse Ronghang pen Arnam Pharo, Barim Rongpi pen Hemphu Mukrang, Pira Sinja lapen Khoya Sing Timung pen Longchap Athan mesen pen arkli ponlo. Lapente bangso karkli kaphejo pon vomut vokan sitame me-et mephun pusi kurusar atum pen pachini. Pen than kili da volu kan ta mesen, chokri chophejo pen ta mesen, lapen ke netum ahavar along ansose netum labangso athan kili mane longri longpat pen ansi pachethang pon pensi netum klem ponlo, lasi ilitum solangdo Karbi atum ta, Karbi ningkan kimi aseklo ponte lason ketalon ponsi akeme. Sarpangri Kathar reports, Karbi Anglong Live. Lumbajong constituency keparlo Langkaijan Inghan adong Golap Chandra Bey arong ingdeng phokep mate sertalin ketalon ponji aphan kachesik kachedang ponbom abirta nangpali. Kedamtang 1973 aningkan karlitang Hemari Bey, Kania Bey, Sarthe Bey lapen Kania Hanse atum Lumding Road kilometers 24 pen vangsi Langkaijan havar kedoji aphan nanglanglo. Laso ateng pen 1974 aningkan pen Inghan adong pu amen chi-irsi Hemari Bey aphan rong asar arpu chebatsi 1974 aningkan 14th February arni rong nangsenglo. Laso ateng vangbomsi pining 2024 Thangthang niphai 14 arni anke ningkan phokep mate sertalin asengkan an nangplengtanglo. Lasi Inghan adong ningkan phokep mate sertalin kechok ketalonji aphan rong isi chingvaisi pini Thangthang niphai 1 2024 arni pen sai angdeng keklem pangcheng ponlo pusi kachepatirpi pon atum pen lamthe pachini. Inghan adong Bey arong along abangke ningkan phokep angkelelo. Lasi non labangso ningkan phokep ketalonji aphan nelitum la Bey arong asor pen chingvaisi kevangji Thangthang 14 laso arni Langkaijan pathu aklam along itum sertalin katalonji aphansi chesik ponlo. Lasi laso katalonji aphan pini rong isi pen chingrumsi nelitum pini sai angdeng abang chengpon-iklo. News report, Karbi Anglong Live. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Police Station angkang keparlo pon Upper Deihori Kudam Singnar arong along methang arat mate rong hejan kachejaji aphan pura rong phli arong asar atum sitame apor ateng paledunlo. Bangso ahut rong asar kebat along Penson Ingti pen ajoksi malomso apor aphan mei chepahemphu ponlo. Anparta lo ketokdun along Mohendro Lekthe pen ajoksi kacherai alamthe do-an tame tokdunlo. Bangso rong along rong asar kemancheng lapen keklemcheng lake Karlitang Kudam Singnar pensi rong asar asai klemlo. Karlitang Kudam Singnar bangso pirthe pen che-o tekangsi puthot asopo akleng Karlitang Sar-et Singnar lapen Karlitang Harvi Ingtipi asopo aphansi pekthulo. Anparta karlitang Kensing Singnar abang sitame bangso pirthe pen che-osi akorte adakvam aphan karlitang Biren Singnar aphansi pekthu. Bonta a-ove ove angthun vangbom pen non ove kimi anke rong asar kepek mate kacheja nangji aron chinibomsi aron kachini lapen rong asar along kebat nangji aphan pura Romesh Terang rong asar Songron Terang arong alangliphan phaponsi Deihori Kudam Singnar arong along kacheja ponji aphan rat athengno karlitang Kensing Singnar lapen Mariam Ingtipi atum asopo klengsi William Singnar aphansi arpu pekponlo. Pini neli si gaonbura lo, pu amat neli ninghang aling neli klemponpe, lapen ninghang aling neli ningjeje, ninghang aling neli monit aphan pipe tamte, kethek an keme an pen kethe keding atum bidi sore pipi pen neli klemji, lapen neli ta un an kethek an pen ke neli ta keme akam aphan keklem rapetji. Kachingvai angbong kaita aphrangsi kachingvai pen keklem rapetji lapen kedam rapetji aphansi. Rong isi lapen hem isi atum an sitame chekroisar pen pini pen lamthe paklang ponthusi peklanglo. Athe bangso arong along lake aphrang pen sitame Singnar atum pen ajoksi rong along kacheja aphan arpu denglo. Lasi vangbom dambom angthun pen apot puthot latum aro aphansi pekthu pen peklem ponlo. Lapen penang an rong isi lapen rongbe rongthak atum chetongdunsi mesen pen bangso rong asar kachebat aron pechun ponlo. Itum chingvaisar pensi pini nangliphan gaonbura kimi nangliphansi Songron arong gaonbura kehai si nangliphan poho pon si pini pen ke nelitum nangphan nang pensi kadokave nelitum Kudam Singnar arong don pharo arat aphan nanglisi kadokave japon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Thangthang achiklo niphai isi arni Ulukunchi ahavar along Public Health Engineering asaikam atum pen kisik pon alang apipes kanghu bangphu atum aphan agari pen pen kenep dunlong. Amri MAC constituency keparlo pon Ulukunchi outpost angkang along Anil Poma arong asanchom adunghet along joijoi pen Ulukunchi VDP atum PHE alang apipe kachonghu atum banghini atum aphan kenep dunlong. Bangso along pipe keroi-i pon ihum Bolero pickup registration number AS26C6440 agari kenep dunlong. Kachingnang dunchek abangphu atum amen lake Ramsing Maslai asopo Mahanta Maslai lapen gari katevar abang Dulal Kalita asopo Bhum Onni Kalita atum aphansi pangthek ponlo. Kenep dunlong ahormu kedo-an lapen gari tame Ulukunchi Police Outpost in-charge Pradip Daimari lapen ari sangho atumsi aron ateng pen cheparideng ponlo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, arni keme.